Hala, ni dako na ang sambong. Hala, sambong na ako. Dako na. Nabuhi na. Kay ijang anak o ajang anak. Hala. Daghan na ba gajud ni katambawan ning sambong. Ang usa ni ana kanang kidney. Oh. Pwede po ninyo nga lagaon o ibutang sa tubig. Kaning udlot ba? Kining udlot. Ini tambaw po ni sagdanghaw. Tambaw. Mga nagtanom jud ko dinhi. Ja, ug maligo gali ko, magkunkun ko dani kay humutan man ko. Humutan jud ko dani. Ini nga libuon. Kaumot. Kaumot kaayo. Grabe. Kaumot ta. Diba sa gagmay pata o bawal man kanidyo sa gagmay pa mo, pero sa kami sa gagmay pa mi butangan jud ming mama ini og kalibuon. Maligo. Bye-bye, maraming salamat sa panunood. Ay, arang lipayan ako sang tinanom. Bye.